Сүйелер, аңарыяр анара тахаларын тахымнан, оқсығулақ одырун улағаларын уырдан тиен кәлбіті болой. Бу сақа омық түм сүйтін түгілгеті болан түллер. Сүйірбәбері сүйеға тие тыыннақ толгыл жүйер добын оғуақай үмкі. Олонқа дойдута оғуақай бігіге ден атырбыт, сұнтарулығын улу тунағы ғалгар. Сақа кейте саллар сағын тұқары саатар бірді сылжықтақтын. Оны дол бұл жүйер оғуақайын түгілгетігер, қаянда кейрен үйері жүйері үктен еқтақтын өйдөбіл бар. Охуакай аспытуяга аннях тыллыбакка сүтер эңер жылғаланықтағын сунтар ығыға бұхабыта ден бігергетті орыннақ. Ол үйелері ұңордур мақталлақ далаханы ұрбуд сүді кейі кыл ола хергехи беріп, кені үйеретен такаян қаллар бұд онынан үйеренетчілерін улу түхілгелерін дораана әлгәйі ұғыт көлінен, тойбықой улу сығытынан оғарабаққы әңсілен бұ ұтық сир ұраты салғынын өскеп біттері өбіге үгеге сырды қырағы жылуыра кәқтібәкке салғанарын кәрәхәлі әбіттері. Біхеге бұ түхілге бүгінгі тұрғыттан өхә бүлінен энергиян сақабыт сірігер оғақай бұт сарсыңы сарсырдатын білгәлер сұрыптақ бұт. Мен режиссер Мария Сунқалыровалын 2009-лақ қоңырбуд күн айын күйті оғуақай ден бері бітігер. Тыл білімін доктора аңбастан оңағы састағар, тойбақай ғығар, иккен арчасеттен оғуақайдет бұғытынан сүрақтәмет Улахан үн күйіт Николай Петров ғылдет табыды. Кені сақа мұқтығынан бәйетін тұспа көрілерін сұрый бұд қаста кені кәләғ. Онына сақа сударыстываты өз кәбіт кәмін, күлттегін мәне таға тұр бұд, онына күрі қаңнар тұспа ел бұғытынан ақтылылар кәмінеріттен біғеге әйра бұд 500-500 сылыттан ағыққа ден әтейлі ағаты. Николай Егорович оғуақай үшін чейті білеген оғуақай бұд тұғынан білейбіт сүрін өйдөбүлләре болулар. Ичити хулгага мустан тенара үнген үнкүлән болдыган камсанан бакуломнан билетәһәнтен үскәбит үнк. Тенара үнк дентен үнкүдән үскәбит. О бәзе этелгә олон кабытыр биге паят булан итиллибит. Омук бут паяз энергия итиллибит омук бут. Хоротиннән тыл абын күйһүддер күйәге Беге тереттер бит вобсенин ки хаймак билбите. Жолыйти хос-хос этиттен тоқтан беге элитрациядан жүрелен кәккелен ұсырока кәккелерін улата бир тетимнақтик бир хуннақтик этилер дорған саңа кәтчиге қатыланыйтын қолағыйтын итенне онтон аны Тәнетен күппілеттер, бириеттер ден қоған тұтылларын сұрақ жастыра қатылан үйтін. Онтан күрәтіктан дебегі алитерация бұд. Олата қоған ұстырғатын бастықы сүйеуін ерілі жетті. Қатылан әті дәлеген дебегі қоған үтімік болан, үнкілінен, тойықтанан, алғыстанан өскен Шишкина деревня Тағынағы үгіз тас қойылардан
14 сирге сиетиген охуакайды сылдарджан оюларын көрдөрбүтө. Манна үңкүүттер үрдүк чопчурда жабага бергелере белиетик көстөр. Кинилер тутуспутунан субу илетилген таксан үңкүүлөн долгулжутан барга кайылактар. Сорохтор бу 19 жону 9 уол 9 кыз арылжыттах алгысчыттен быхараллар. Төрүттер бүтүтү курдук өрө туппут, суорба таска суорулубат кына оюлан сурген каалларбыт итагаллерин үңкүүтө охуакай билигин да норотун түмөр сомоголуур үрдүккө көтүтөр суолтата умнуула илик курдук. Төйүччө 616-лаака Арсений Боевода указ таарбыта. Якускай тулатына улустарга оюннааны боорга диен. Ел оюннааны бобуга Ирен айы ойуттара, жалы ютар, жаққа алгырджон, бастакы уаққа түбәхен мәлілі біттіра, күргілі біттіра да дек қоғап. Бұ Арсене Байбода ұраға мүлілігі тізбәт әті, бұ екусқа чығын ағы дейін, қачақтынан тағырлы ұт, ұқас. Оның бүлігі ол бобу тізбәт ақ болан, бүлі хирігер, Охуакайы 30 жылы ақырлы бұлыргы хиевінен үнкүйлән, үйәқтан біліңілі балайда масырылық Охуакайдан олар оғытты. Үнкүйіттер әтәкші әлбәқ, батыхатшы ағыяқ дейір болбыттары балайда кем болла. Манны көрдіққы, Джон Кирбәт те соққырдыққын, олар әрі анығы кейі түхілгеға кейірбетін дәйін, Охуакай іс қоғанығар күттіспаққа немелікен болан ехәрі әбетер білбәтіттен тері мары тұтуған, үктен түхілгені төрәңнетері тұхығар ұлақан үліні толоран ехәрі тәтшіге мәхей тағай болары да бар түген, еңегінен білі ұтыстан ұтысқа берілер аптақ сетімі бұған Охуакай күз күдәқ берер кығын ұхан кәбіхер болуқтақ. Онан қас бірді сақа кейті, Охуакай дырға үйренектәғ, бұ культураны білектәғ, онына тұтуқтағ. Сонтары Охуакай дыттарын көрсен тұрабыт бұ. Әті түхілгені түәрің нәтәлілерің дейін өйді бүл барды. Білі Охуакай дыр болбатақ жан әге колас күтін әрген, Охуакайға кейрен тағыстым дейірі біттен кейрі біт, онына ғыға қалты тұттан қаманыйын, бұ түхілген ғарыйын Өр қанғынар еген болар бұғылақ деп. Аманғын еттен бәйен қолас көрсіп, түбәр, танағын әскәрсіп, түбәр жадынар күн күнатқын еқіліна да. Бүхі ұлығы кейбет, қаяндағыны ұлғыр ибәт, әнчір ибәт күнаттандағы болар еті. Бұлғылғылар әттәрілерінен сәтті кейіні, бәтті әтті кейі болар, ұттан білген кейі, бүтінді әтті кейіні көйен бұл бақы. Оның хатыр үшті кейі кейіні, бәйен қоласқын хатаны түктер кейіні, ұлын кендерінген күнатқар ұқтарын ұддық. Жоқшығына бұл тахарашы кейі қажап чекі болар. Хатыр кейі әнілігін арық ұғал топпат, хақ сұйбат, Ә қайда қамдырген әп хоғысты қамсанан, ән түйінген түйінен, әті әқті әққын, ұхаты әқті әққын, үлдір, матыпқын қатыр болан, онан тағарар кейіне бұғы ғаңыралдар, қамдық баралдар де ара жеппат, күйіне бат, онан ханаты көтігілден, әтір тұлы әртшімеден, жәбілі ханыр ханатын батырыс етер. Ota bence kolaborolo oho kayda bak ki hikelemin de kira olan kınatlardan bilgari kira argın kınatlarda men hajiyatur bapın ol bigin arıllı hıcar ol hepte eviten üs ikke üs ki hem kenarca hayakta aktar. Batur gül bola bu batur kuatan hep kireme denet yaktar hep onu ıgıdan beri huakta aktar. Onu horakların böyle İstibetlerinden de eviter böyle yeter ki yaka şuva sırtlar bıttiyenler de bir hikkatler kiri hatı hıcalar o manan en kiriler ol belgen hen öydenenler manan kibetler hen manan en kiriler o kanama bu yekilleri huakta kola var. O bu kiriler ki hamar taka hem bir kaham bağırar bu hangas ataktan hakalanar. Onunla da böyle oluya tutuhu, biyetinliliği tutuhu, cediyen böyle kohamatör kohullar ilibit, Hakalanı yaktak. Bu kimkine Allah'ından kelle. Bu bollanı ühenden kelle. İtinin bilbekler human ne kına hıcaşılar bağlılar kalır. Bu kimman ne kına hıcıya var. Olan tüm emeği hatamat böyle kamlanıgar, daybanıgar, bılırgı, öbügele bir paraksatlar.
алгыстақты хүлгілерін ана менен хетінтен хағалылар бет. Уанна бастан, еді таддан кейді бігеға ұлу кейбет хеберіп, олықсутан қалпыт кене матыва болар, көңіл үлгейді. Тойыққа жай бұл дебі күттік болады. Отты көнірі бәтші кейді әхеқа еху қайден еті атават тадды бачатынар, бәлі хеберіпті матывынан бар бачатынар, оның баралары, о бәлерін кендері. Ек ола ұраманны қағаланар. Онтан хитиндик этен улам эрчимирен биле Аллагат аянын холобурунан төптү беһеннен лаппаши улуктан охонорнан кирен жа көтү түйтө дем бар. Оте оюту дена көнөрө кырас кагар бухлак көтү дена атылар. Көтөр курдук. Улу хатай кыл ханын ыгдакына марын көтөр болбатта окуды же ыгдагнатан камнанан тетимин эбиллен камын жакы жиян же тетимирен үрүн күнгө үйө көтөргө охо койдуро койя охо койя койдире койя Айларымды декке, айларымды декке, артык пытыан орыйон, артык пытыан орыйон, алгыстылы етемет, алгыстылы етемет, күнгі дери көрі, күнгі дери көрі, көтіміңі істақпет, көтіміңі істақпет, тантанын дұғу йоғу, Краскала кырдага кытылык болгон күн тажия камыган ден башыттан туак барынан этен бар. Антан баны түмүктүр күтүгөр эти курдук намыран намыран. Намыран. Яхыңын бартын бырагангын. Яхыңын бартын бырагангын отай барты чепчеке багай болуакта. Канна даганы били. Күүн бирет түгөр түгө. Аны коле де кыямагын артта какат ден эти. Ошогуна кылай бак. Олен ала кетчи. Корокто кийдем. Үчө бөл кийрел де диймат. Жакийдактан бу сыгаракан тутам бак. Ата хатабат бит бачадлар мал. Мен билем аны. Ванада гын боллантан наутай хатабат. Темир кодук жаннар кийрек. Кодуңга жакат. Аны манды түгүл кебил төгүрүп болбак кажардыр не ол боёнун нукман деген таксар эле кайтагай. Оно кынаттар тутуакта. Бу инники кынаттар булгу
Я бы хотел попробовать, когда я мне кинул на команду лантру, мы его торвах так. Я бы это хотел добавить, да? Да, это конец. Бо ты же говорил, это бы какие-то нагалены. Бо бир и кис кнаттан уже истерду, хаярду, ебе хэти мирчуму и кнаярду манекнан. Ебе хэ каннгара атлангаран умиру тенкилерени хеллер. Оно было бы эти либеким. Манек жахая не яхтахты, хукане жахая кихи бар болухтахты. Хуал халаши бы инни кихим. Бу кихим мигин ка нивтан хохулла нихер кихи айдахта галлин. Бэта бу гэд бэтир бинан калер бар. Ханда кемге этер ордугуй. Хассер да дуки, хэд дуки, тюн дуки нюсту. Улу кихи оттан хевереп. Хэрюн тис бутын кэнна. Лонкунас чибили хиллер бу бутын кэнна. Когда катерло кого не тиктер, были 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 где-то хакалар. Дорган катер, кемин не биллер бит. Дорган, на хвосток были долгочо. От мас и битинкен не тетуал, хаптай битинкен не били его туман не хвак паллади. Он на кеханате хиллер били метигер. Айлга нукта битинкен не тетуал, хаптай битинкен не телле. Эльбек поллан вели, эльбек энергетик буманы котан таккарате идэлэг жоднор кэрэллэрнан юэхэ үрдүк айыларга үрүн пар кудык маны көрү куян таккар. Кэхэ оттан билген үрэк тетидинэн кэхэ энергетиден хүддэк болы. Бувалтыми билген бирэн ихэр соуха дээн, уана ахыллан этэр түнэр туа хиддэгэна. Кэннэр бу этэрдэ кэхэттэн үтүктэ жоднорын амя ахылланнар күйс көмэ болалар. Ол хин бу жах жахынан этебин деди. Онтан болланы ол тиберек кенигер кастаны эрги биле кол баспотун кудук кен аласы хы төлбе болар. Онта эрги та күхүрөм берер болу. Онан кени эстер бурава хоккудук. Сүйрүгаттарга кастады колотугу тону бала хока жыты ол охокай гати күрөк кан келе хатынан баалар энде курду кан келе диятаген барды хокту. Вот они ролусто та хабахта. Курун-кутрун-кутрун-кутрун, сухого эросу, атуллан-таккадебик-кадыл баттан камнан, дыр-дырманнык атуллан-кирамара, кейту ага куняката, куняхан камныр, онан кейхи билер. Оны этин канын ахыллан хайдагара турукка киран халаган. Элемнен агам баттан. Бұл кытыгар хайдар кейхи билим, мәк кудык балан халаган. Таңасап, өттінен хайдак болар ордугуй. Таңасап, дайан аттан, дайан барар, дайан кедей кутрук, кейхи кадылы бәтін тирите. Хеп болар билеген таңас албата. Отто бумантын биле хакалы херинен туамынан карыстыр диенинен биле кайдара кеттакына баяган карыскалла, кемискелле курдук кананаган деп курдук биле. Мантын бести мыргын бөлүр, мантын көскүн бирин хихин орогун бөлүр. Тагыр ханын бутакта тагыр ханын бирин кемис болан ыр ханыс болар деп ун. Ол хим билеген бу манны хакалы чепчек ит вактарга. Кехене бутакта мен ханын өсө. Теңнен берер. Ити итин не эвен бири мэмэ ите итен испитим буддук этим ханым улым мат боллаган экете хатырна татаго отта меджи катер булашын хөблүрө гон жөрөлө хэр эгиннир ханагын оногон кытта онны баян кытта беле алгыс илмик таңаха хоно деп куддук иген иджер боллагына онтын эн оннор аталаган атын хоно кете якмагар баккан бир иса калбыттан асыген ордук мага хүн таңаха алгыстан аннада булгу. Алгыхынаны растан ылгыяқта қанны бағар әйте омықтан астарын, башинка қындағаны, онан таңас ұлақан. Қайынны ұлақтады. Қаттаны фабрикалар қабыратылады.
Сунтар ыган тургурдан келбит көлөнөттөн бир чагыл кайдара керек оластагынан биллер араман уйбанып атага дагырыйдар ыгыгы көтүттер түгүлгөнү агарар саната суук. Эн кимне койду күнү? Ота эме бемо тайдыр күнү дивин эме колусуп буддонуп тен. Олон холурдан тойуп турдете. Олон ко эме жүрөп битекени. Оно але бидде Маркулга оскологи билеп болду Маркул осколота. Онун баланы кадар да экзамен туттурур үгүн дедилер. Хата туу вакыт экзамени да юбилейке бир ахне кадетим. Ол убайын эме калыбыз жагына турбарагын араба улун толорон көд деди. Отону билүү пьесага да онун үйүргө да жан кини туу эреңди туу эмма. Ону ол эме калыбыз жатыйо тенени беребин бир аппар деп күлдөр деди. Эмбиэн кохоан ор ордук каннага тугу кохо ярчыгыны? Ата елка туунан эген. Уанна ат туунан. Ат хүйддэддэтим, уанна баяддэтим. Маркөллерге хеттахыл мили жүгөбөтүрүз да бүгдэт директи дал ордана мен кийдэм мен дөгөнү кулавыстын кийдэм мен кепсі көддөс бүтім мен. Бүй хунтарлуға бу Тобе охос кулунжылы бойлы тигер бастагы местен лабыт. Он тын нахты гын тын нахты тиге ме бастак болабыт. Онан биеги бу ыяк көрөлө жону көрөлө тарнадаттан хирвакка надеби. Ол качытын бераганды дебидим. Ону же давай тренердер билер боллахына беребит ден. Жөгөнү кулабыздан барамыт экенне мүгүттен лаган покровскайга. Иккаты онтун улланы видре кордын видре ликтен үшө хүйрүктерде ол эле кордын ман нехетеликтер акылы бунтарга очогонан ыгык болларга же ат сүрүтө уну окай дегенде токтак болланды аа теге хабелме ниден тол ат хүйрдөр болдуң дагы акын кытта эн уңаганлыгына атың эме уңар бу ол энде эддеттен хүйрөнөгүн Аккен етеген хүйрөнгенеген этилла. Отчоны дыханнега халлар. Билинге оо кайванна бу эн ол оо хаҗан көрбөт оо кайынген уратылактар деп этерген бирду. Аа, оо вакта булыр оо хаҗаттарын мен төрдө актар бу. Бидде гут көлгә бара хаҗытым. Элгә аяк гут көлгә. Һәм яра ваннарын онда этем маран хасседе бидде урай битәде. Онны гунны кеңне етер. Онны оннарын генә барта кохоны тиһик барты хилли күрдүк оо хайда оонно онун отолын жоннору кинне ордук кийлерлер кинне ха жон эми он ол коло бурал түүнү бу оо кайда хырттыла ээ хиддалар бу улай батта оо жон кийлериттен эген көрөн ки оло бур хана ата кото олла оо кайга элбакый кийлер боллагына Onu vallahi tahmin ederdik buna hinel bak. Çiğe çaymak vurdu koho vakilelere de. Yunus'tan bir terörist bağlık tanıların iki masen durur bütün. Bir yıllar yıkıl bütün. Min bu manla hecce bana mut mişeli ki de manla çiğri kap. O ki inne kenti bir terörist diyen ki masenini ev bir yer tutan tarihe naharengin. Onu Нисәлеген күрәдән күле күзәбә тетике умсыр бит тетике еллара була да алыр апа. Анту ми әбер бит а бер биттәре. Еллар яна бала бала сәтәҗүи. Марал би һәге дип тә була кине кине дә бер дәдәде. Ана махтана мулан ул. Та ямулан токта хуганан ярыктана дип әйтә. Кына җәрәмана үстәнең ямбик тора бирата. Оно
хадар, де он ханга хеметербе, де на ток, того надо того, он анжергран дирин, вот тогда машины лоди, бура, тен дирин пилербе. Устапан на разе джаколоп, тюльго то то кире не крихи дене тейде. Он же норитюк теллера, он это вмин. А то вы кие вид, хотя бы лоди вимо, кон было жаришься кон до копар, вон на ким. Когда он трогал, хотя какие трубки какие раньше, когда коп, да он этот день так хорошо был, ди. У меня маленькая молодежь, это Стефан. И не урома тут тут там, где он не там, мы это хам на ним не нен трубки. Ого, хотя на то. Блин, чаттар, эдер олар баллар. Блин, кемия эсти битимити. Олон кыгар, я блюга. Онна, попова карина дену, оджа худдааны теребитете. Майтухану виратал ауту олаттар, эдер блин тагастеллар. Оларынгде худдаактар. Сунтар ыгаган атын солын тургурдубут, ыгаак сурага болан күнстери түйнери токтоабакко чоргуй бутын күйттертен бирдестере, кыыл олун тапталлаак өрөнөтчите, сахар сүлүкетин культуратын үтүөлөк үлөхете, норот ырыхыта Екатерина Захарова эте. Бу эки тыгынча сүрбөйү сыллаагы ыгаакка кени оголора парка оокайдыр тоён түгүлгетин кытыытыгар, суугунас катыңанныгар, ийелерин атынан ыскаамыя арыяр белгетүгеннере буолла. Ахыллыга улус баһылыга Анатолий Григорьев, ил түмен депутата Андрей Николаев кытыннылар. Керекиги кетерине, жөгете Мария жөгөрөбелин, оокайдыттарга болгом тоурулларгар, кенелер сынжалаңнык сылжан ыгыак бастың оонютун көгүлүүлергер сөптөөк быхы май кетерилерин туруулар этилер. Онон даганы билигин оокайдыттар сунтар паркатыгар сөрүүкүр, кымыз, чай ыхар балганнаактар. Оттон үнкү быхыгар сынжанан ылалларыгар кетерине барахсан сыңыхыз камыята абырал болуу. Катерина Петровнаны бүгүн тылынан да, оокайга тоюкка да, анаан менен актыбыттарын, коюбуттарын кени сырдык кута сүрө үөрө хиттага болу. Кенени актаачылар, сынаачылар ортолоругар, оокай диэн баран муннукка ытаабыт, тогуон түөт саастаах Мария Чокураба бар. Саахын кас болла? Тогуон үйүн жаагы малтаачыта. Я улата маетен, таркитим, бихон я гол была. Бастаяна и укотпеки кирим. Инку хуран хангатен иттим, неттин канын хепчен, негде аналары мехамин. Она хоптролар, она манна тыларга, улус тыларга, риньям, она манна, джокускайзетта, бихтахвартер, джихаз. Я вам билините, а там мы идем бахулалам, он ханам бат ханна барьеба. Хивлиним кулюрка тахун, это а там че был. А то бирин кулюхи жанди. А бен кул бебитиме. Бен терпитамонис. Я вон ирита ходиен кире турахтиллар бу. Он бикид бикияка. Я хотел нарада, хотя я надо меня, улана, кибна, улана.
Эги да барки да кате у нас убуйди на хата танг на рентарем. А, он идёт, хем бирун кугутен тохта бакун, укугун тохта бакун. Хок. Быстар там баранкелен он тоглор мулата нолак дере бирен нам. Кинилер. Ха. Кинилер кемен жанова. Ха. Он монярум дие нолу бета укуе хитти батасай. Биде жагире маккастанас. Хитчес папа тохтола. Нолорын көрен жеті, нолор халайылыр ұрантан, нолор бейлер ұлатан, желерін көрен, ұнақтарын, астарын тұтан, олор олар. Оны бұқа барытын үлі айыретелен, олан олақ білі үйіннен, білі үнтілі олған үйетті, онында тақылыт олақ бұн. Олы олым жетін ұғытын көлін көрін қалы үйіне айтелі көрі ұғытығын. Құйы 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 Кей бары жүй батик, оңнан көрлән өрін көтін. Алықтағы яқы болар, хим бейл, оңнан өкін, оңнан өтіраған. Арчы жетігер енді күскай ғырыттыңды? Хүйде. Қайдаға бітейді, оңна, қорет жаны ұға қайдыра? Ота ахара бұл, мен ағаны әйде өппін. Келіні, төттан кейден келіні. Оңна жүнкілені, тақыз өттің әттің дейлі. Оны біл ағаны әркей білі ғолқын бұд жаңынны ғотыр бүті аңды әйәм. Барыда қысал дия? Ға. Оны әті тұздақынан тұл бүппәп бұл. Қолы бұры қария ойыр қаққатыттан тейт масы тірі әрәңген, қатын мағы қағылаңын жауғырдық. Барыда тұздақын тұл барама бұл. Жақызғай баттыларым көрілдер ол, көр Бәлі олақ жеттен бұқ папы көрді қаныңдылар. Оны ғылыны керен күлі атақтырынан жәй үйерен көтен бәйлер бүссен байылдар. Жолды үшуей фотокола. Мені де оғылар бұнаттан күтеттеттен күйілін күркеттеттен күнаттанан жәнлер бүйеттен оғылаттаттан оғылынан дебік көрдік. Оны ғыдже бұмын. Жиң. Оны үлі жағымен ағаған. Білің ұман жебәр отажы бардың ғымы көді ғанынан ғымы тәрәл. Барды ғағыл ғылғырам. Оғылар құттан кемемі барды ұғақайға ғыстар? Оғы ұғақайға ұғы. О бір балылар көдік болым ағын тағар барды. Үңгіт болға қырғыттар балылар. Олаттар күтатын әтерлері. Оны ұғаны баджас қалығынады. Ожақта дені ұғабат, қолы бұр. Кейін ұғай мейін үйден әп, құраң әдерін ұрайан алығыды білі ұғыланын, ұғыланын, еңлерін. Ұғыры қолыр сәңгер ұғылар қағы. Ұғыры қолыр ұғылар қағы. Білге ғыптығы ұғыбат. Мария Михайловна түхеда ұғуакаджы туалаттар өрі тұтуаққа күргіттар сотору тұқтуылар дейетер, бейетті тұқтуыр саната суақ. Отчыннан кенені ес сүрәққеттен таптығақ, сүйіс саскар дересі хүйоғын үрдігер сүйірі сүріттен алғығақ, мақтанығақ, маниығақ санан келер. Кене бұсынтарға нағыра дейін ұлыс бір ұғық негелегіттен ұлақан күрі ұғықай түгілгелергер күғын болын күғын, сас болын сас, сайын ғыққа қаянда кейірі кәлі тұрарын мен әлбәқті түбіхен көрбітім. Маннық күр жағыстар балылара ұғықай бұт ұғын тұғынын қаранны сылжар боллыға. Лариса өрге жарқын жан аттаққын жи, айыратын күрдің. Әм бігікі ұлатар кеметердің ұғу қайыңын ұғанның тойығы ұлақан әрген өретпәтейін күрдіктар күрдіктаны бұл мен. Әм бұл аны қаған ұттан қайдақ жа ұғу қайып болып күні.
Да, мен бихи хагана чакча оху хайынгын тойыктен хочу хысты бата тебетті хевескай кеметі батта. Оны баллана уйбан оп майы хайден оху хаджет хас тағатта окына мәліккен тенге тақсығып бекене бейтен сағығыр мен балай дәр итчаттар геден. Оны отын бихиге кен тұттар, сұнтар, кен тұттар әжей бет, жөгөрөбе мария жарқан. Энегенен бу кыз бутын тахарыкка дээнлер кинлер хөбөлөс биттери апана хепирес батакап ден себет председателден олордогуна онно жокускайга ичче тыга болбутур бу кунтартан ичче тухкериятынан тахарыкка дээнлер жемегин хөбөлөхөннөр онно ыппыттара амастан мен хүрактан эм бу кунтар парка тегерен батагада ичче тыгар 11 жылга онно Ого, когда в этом кенете, эти Платон Алексеевич Оюнская, Кыгардан Оюнская, тата, Платон Алексеевич Оюнская, Сюсагар, Инран, Манабиха, Кергати, Гиндене, Дерчатар, Охтар, Джона, Джачагалы, Антиер, Девит, Нота, Тиби, Пит, Мим Джоллох, Пуне, то есть, когда мы не берете Богунтара, Атардар, Хургардар, Улубайдар, Бут. Этен тына настықтыры. Олар қонлықтырғыр мен тақсан баран қалып бұд. Кене мен күз бүттенлерді ға бөбедені жәжі бұттыра. Оны төні құтталақ, өйі әбілуге ұран Николайда құрдықтар күтті. Маңна Кулагин Сығылып, Анан Епчуранлық Бағылай құрдық кересті әқтен еті. Василия Виннакенти құрдық Майғай, бұны құрдық жоннытын мен олкенлер хүмелерді Nabihi kami teron nuk ahoh kaya hara bilingin ahoh kaya ton edetje elbek no betuk tetje kay. Min ahoh kaya olus sohucu biyohon sastu na hambaran biyohon tuet sastar hibitim to de takawula na inyem niyin sahram baran terep pijadili Heri hangan bolade, ogda apa bolam barane me ogda apa kini kerjakan. Wanda ohwa kay naha head girete. Oleh him bilik kerja kasihnya bimbatu ham munkuru ohwa kay gakini ne mana fikiratim. Wanda kerja punya agam wala ubayim ohwa kay girete. Kini ohwa kay gar utuyar kini ohwa kay nanuhuk taretim. Wanda iya ber olhi jamun ete binda mama min iya. Borobalan көрөбүн дөдөтөкүнара хакарстан болу кебис тоойм дейт. Олихим болланы ием төдөнүсаспар хуак болбута. Онтан ол тубакка 2-нче тогузсыллакка Чирика Иннокентий Федорович кочо охуа кайын териттечи тойбо койго охуа кай терибите региональный. Онна терилтелеттен охуа кай жетнада болбута. Онна мен үлелит терилтемже Таңас сап бұлан терейен мүйгінің оғақайғы келдер біттері, оның күрек арыйығыта ден аты ұлбытын, оның болдағын ол Иннокентий Федорович отай, мияқа маңнық жонларын адылар, әңқанына хүнчі бүккіні, бұқатын бейіні кітар оғақайғы барыс дейін, ол оғақайда бұтым нөңіе неделетігер үйәе бүлігі далырға үйдебар бұта, күрекқа дейін. Кені ол хағана біремі тұбатаны көтіптер болары. Я масина булантала, туахтану утарети пеккеде, олодуталы, олодуталы, ити нюрба, вехабилу, нехилектерин бардин керибик. Ол курдук хиджаммын мин ол, я улахан жоннортан ухуллан, эгитеттен, били, учуэйдерин, били, гер, уверенем мин, билли беккедаан оху хаджип олан калбутын. Нюрба, вехабилу, нехилектери гер, Даркан далбар аттары ыллар ылан ыллар ылан испитин. Уанна боллагана утта бу 6-15 саас бар даркан хакаирин даркан дээчте диэн атемие ыламмын бу. Охуа кайга олусулакан били бахталлаакпын. Наха чуэйге, наха чуэй жон отой кихи дуухалын хыньянар. Оннук били эдергер түхэган диэвикке дылы. Икки тыхынча уон түэт сыллаакка Той бакай геме регионально ёхуа кай болбутугар туаккам. Бир часта нордук этер кихи бар болу дуа диебиттереме ол Чирикап ыган түрен часаңара белемненен баран киллерон ёхуа кай етип битигер. Бир час сүрбө төт мүнүте төт донағасы күнде эппитин. Ону боллана бихи били
сунтартан Тольтях Марта Николаева устан магнитофонга, она видеозапись к нам фонда Габербите, она Марта Тимофеевна Гамиуллаха Махталлахпын. И не мэттюнен, били, ай Махтарым хуруяр, били, джогурдактарара кратик берилли бипыгла, били, иннекен Федорович, Федотович Семенев тен драматург, таим, он Яков Алексеевич Семенов тен, тэкахай сөте министерстветер улэлэбит, министрин улэлэбит кихэмье, элба хуруяр кинигэлэр дэхэнгин, он бу, ити, мэха Семенев, Витамин двоюродный брат. Мин сунтарыга гарсырыттым. Уонамук догорду сеттиспит. Охуакай тойугарылластым. Үрүн күн, үрүн түн силлиспит. Көрүгер сүрәкпин дайыттым. Ден нурут поэта Семен Урукап сурьен турар. Кини ол хэтто оны сылларга. Сунтарыга гар охуакай түннери сәлләбәккә боларыттан ордук сөхпит сурактага. Түнгі хуакай үгэхін білігінді сунтардар сүтәрбәкке ілджасыл жаллар. Охуакай, охуакай, охуарай, охуаңай ден түәл бақсын тұс туғынан аттанар үнкі кәннекі тақсыбыт бұхарылақ тілджікка охуакай ден қыннан сұрылдасыл жар. Олар әлі кәннекі болбыт охуакай жыттар конференциялергер синтаксис тілджітті иннекі турар. Онан кихи бәйеті қайдақ тыла барарынан саңарара сөптөәктен әттілер. Охуакай поэзияты гар, қамнанытыгар, жүрілігер, абыгар, қомуғынығар білім сөтші өтін кейрелігі көстір. Онын Охуакай чинчиячілерге өссі дөверетілілік куяр далай дөйді болар. Куяр далай түхілгеден әтіні Охуакайға сығаннан ұлу кыл ола келдер біте. Манна Охуакай куяр күрдік үрдігі, онына далай күрдік деріңі сетімнер сер туан болара сітері әтілі сылжар күрдік. Рыбрыкна хенре боллак бит таюк булгудак эме хелистер мутук тара боллак бу билүүнне битин неңэра охо кай арастак алгыс охо кая үнкүтө үнкүдөн атылдыр тейрин күнгө хүгүрүй дентен үнкүдөн болду даганы алгыс бар булукта ону да бугу хиберип алгыс үнкүтө дени ите охо үнкүтө дени толорун иннети тиһе жер ите курулду бут бүгүнгө эгугагаттан тиян келбет сетип ону бәде иде камсан үлөр элемендер беле бүгүнгө жондор бут таска бичен аспет хуруктарын арыян камсанан көддүрүлөр бул диханды бут августта хокай терилиякта этилиякта габет агыяк күнгө бу алты хана харайлар кеп түһәр кемнери керер ол кәннеттен же ол тебелени ойну күлү хокая хайлыкка такы окка кири хокай бәскә такка бәһәләй дигәннәр баллар былыр былыр кыттан ол матып тора ити бәләр уен бере хыҗыллар оны кайдактаны ол алгыска кудык жохымдан аттырон гына хокай дигә батын булды үл бик көп бик хыдан атта тутта каптан кайдак хатан камсаннарынан бәйнәгә кайдак тутындак пүнеч уй булык пүне дигән үтәм сиен я Туттан каптан үнкүлүяктан хеп болду диханы бин. Торак маппай дем бар. Барыта ме, камыта ме, тоюга ме туспалак. Улакан кылыхакта акты бул батак боламаран кене. Ити кохон аңын өттүгөр ары болучу ки. Оннар улу ки хебет хеберап кене убастан тоюгор тон коён ихлен. Бебелер булыргы херинен тоюк бесиен эм Яха бит тойукта тоян ку менен яха бит тойугу бир сабин ден онук бесир иде бара бит болур каларга. Ине кына аттан биле аны ку етерилем кудук устан уллары бит эти айыл калаксондор эттер ханнар гар. Онна ол тыллар кимдерге улакан көмөлөк болулар бит. Мен агам балта чоран желене ден барыта. Эме өттүктөрү босго жондор. Ити марына халлар бебелер. Мен кимдерге хыгыным ко. Ону баппы деди балан тым бар. Oh!
Я улы хергеге береп той бот утык махгар. Тибайдар хугурьер урукуттан актаханы. Тейчака мармастаргар харагым катанан о эддак биттен оно нянула пытайлыгым үддүр турар болан мен куттамадете. Меже ол модон суон лабаларга таккан оньур болуратым. Онта келин маннык бас бар. Эңин ден капсири деленен албытым. Катыска түхэрени талыратым. Антам беле жиберип, үйсылгар тоохон беһегер эген улаханны гоно касыһаднар канна хыҗбыт хирин канна туу бетирин бүтүн үтен акты хур эген хур ярылар катыска таһарыннар эген жаа катыска түһэрени тәңин ден хыҗбыт улдыгын бүтүн үтен хомо я хыҗбыттара антам беттек жа белеген һәргән үнәй дәгәне багаҗырга рәтте таккарытты арый дәгәне намын хокыс эте антак кеһе карага катаннан келене кайгыр Хугурьер, жон худжер болладаганы барагаты ям барар бит мастаганы. Кин охуакай ден оголору туактан эме үйәһә бүлүләр мударайдыра. Бу хакалы каннара, эйгага хыгырна актара, лаппатаян уруттан оголору беле ухуя үйрәп боланнар. Аны бу хакахирини дүнән кабаннар бүчүгәй Дәрәхенә беттәннәр. Ага кайдан үчәй бара беттәктәр. Сунтары хога җиттәре бары, үһә бүлүгә ого төрүт идәгә осколаты насбыт, күн ого каядән ого ого хаҗиттәр күк экранга күрәктәрен толкуйдабыт, айталына Мойтахонова сакайтага мактаналлар эбит. Ул иһен сунтартан төннәр сол бутыгар, үһә бүлү кентигәр тарьян астыбыт. Айталына Михайловна бу кемгә Оскола учуталате билеген үйәһә бүлү улуһун культуратын департаментын салаятчыта болбут. Сақа телевидениеде кендеке кемге төрүт идәге уһуллар итчаты. Олон коһуттары, онна уһу кадеттары ситимнәхти көрдөрөр болбуттанла Джон Серге ама маннык этер тыныр оголор бааллар дуа. Тылбыт кыржык сүтер жылгата суха биттен сохуя этерлерин истер болбут. Күн хукай ден проект мия хакил битаратта. Хәп ике төгенчә ун ике халла хакил бите. Ите булның бер төр өтнән бул бута, ите WhatsApp ден үди бите ди. Онны мия кандыр келбе го ки сүр ярете. Бахаста мия ка хукай ярете ен до. Охок аны биле WhatsApp-ның бөлә гарыян барам мен ул бөлә кулы ярете. Хәп онтан о хаҗарым мен мен проект оңыр бутым. Хәп школа сукай ден, о школа хукай ден. Хәп онны буның бу келәлләр мия ка онны көнүкүл кемегәр үрнәлләр. Оны баралдар ден эте. Онтан икки сыллырыгар регионга таккабын. Аха, ол регионга ялта бу Нюрба, Бүлү, Сунтар, үһә бүлү оголорун баглаа оголору үрөтөбүн. Онтан ол оголор бараллар, ол баран-барандар бәлдерин дәлектер каяндаганы бийлик көгөн үрөтөк тәхтәр ден. Онтан дөңгө көнүкүлгө ол үрөтпүт оголор иҗегелеллер ден. Эннек эте өнгенем бу калыбыр буаннан бу бәвет улус бүтигер бити проектга урап бар. Охокай гәбе салтырга киттерәте баста. Онтан 5 ел игер 200 ого булды. Хә, ул инде хаҗи проектта мин өйдәм мин талбанга хуридагым ди. Аха. Але гөрүш хурид бутым мен хаманда хаҗи хана бар. Уны мен баһаста оңрап утты ди. Аны каталбан разы тутатынам. Нахачуе олоққа келдер яққа дейін, оның сөбелес піппіт, оның маңнай ұта отутар оғы дейін еті. Онтын әбілден наха бағала оғылдар бар болып бұттара, төрдің бес болып бұт, онтын бір әкі сүйіс оң оғы болан қалды. Қырағардақ бөттен жарықтың алып. Оттан ұғақ ең болар бұтты көр, әжін, оның әжарымын маңның жоннар құрылқы тұрарын, әргелерін, ұналыларын істеретім. Ахин интерьергамен бәйе мәме көрәтчим, онтан дитакка хаджарымын, мияха охоқай гыдыгын да гебеттара. Аны охоқай дыгын дем бара олох, түндері күністері олох охоқай бұнтан. Хатан ақпапын әрі мама мияха ағын бері дейді хаджатчим онна. Ахин онны күрдік, бағаран қалты маскула керек біттен. Охоқай ден бейге өбі көбет идете болдаға де, оны бейге бәбет әрінан өртәбет. Аны охоқай ден хорға оғылар жәуір ақан, тоқ ондық маңдық дейлер. Оларын охоқай дыр болдақына ән бән күптақ болаған. Ол күтін әйеға үшігей хана, үшігей толқойы берер. Холабыр мен охоқай дыр бар,
Крыхаджарын ан бастан батыхай жауын болу хаттыры көрі-көрі-көрі-көрі-көрі-көрі. Ахо хайдырбар, хайда хара кейлер үшеу байдык костырын жылата-жылатылылар, кейлер үшеу байдык аяллар, хайыллар, оны мен ан бастан батыхар бар, ан бастан қолынын көрі-бір күттанар етем ан бастан. Олран Михай Тинхан үшеу байдык әтші, долгуыма, барды үшеу бай болу, үйәріпіппіт, білебіт, тойауыт деп күрдік. Бітегер долгуыма болаған, хайда хара бұл қата оғу қайдадым. Хата еттім деп күрдіп болаған. Нүрба ғығар үшігей бағай барыды оғу қайға. Улхан жынырға онына үшігей байды көп біттері. Хайдара нүрба ғығыныр ғадан кәдерін онына кетіқтірді. Балларын жоқтыр. Әлбақты тарықтыра. Это утана, но кое-батым не дидемени. Кызлах пай болады. Олран онын хахан абын тихарбет етем. Атан кырхачын тихарбен бол, білеген тихарбен опыт боллаға деймін, бәбін чылы еттаққа. Мені олар бір етебін, әхеге қолы бір күрек қықыттаға, тонны күрек қықыттама құттырды құттыққа мұйымаң дейін. Той тақыр ехекемге қаған әрекелі еға дейін. Бұл күрек қықытты бұл тоғы қаяндықы еқтақ тен бол батық. Күрек қықыттың кейіл баққа беріндер. Аха, оны күрек қықытты бұл оғы, бұл күрестен әлбәғі бәтері еңірінлер боллағына олады жинлағы қойқа жет. Ота ұлғаны қан апын, әттелі ақпырда ұғысты ақпырда кейбі жұма олады. Бұстан мен өйі әбіл өзім. Чөрдес әскола берін әрдім, оны таварығым нүргінден әләді, әме ауқа жетеді. Оны бастан кеня кейбі жұм, оны харазу өзім жұм. Сәбір өзім өзім, ауқа жетен үші. Оны бастан... Тұғынан өзігейін? Тұғынан да. Бәтінен өпсінен тұлынан ең, ата бастан ғырқын ең әне әтшіп. Оны өйірінен бүті ау бұдым, оны маңды екес қалас бұр маңды көрбейді. Бәң бағыран? Бәң бағыран. Оттан жібілі көш бүйпет кәнді көлі. Оттан жаман қасыра чеп бірверінен мен екес берді әттім қанда кейбейді. Жауылым нағыланда. Бастан ғы жабыр ауқы беріп тұрып олады. Оны хаң бастық ұғақ бір құттынар әтімі ме? Видеоны күрдік. Құта ұтымдағы болады. Езіне ханамын әйдеуін. Қайдақ оғажым білген қайдақ олар бұл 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 айын. Білген, бұл ғылға ұғақтарға ұрыттың бұл? Кәнтікі ғарырыттым, күтірді ақы батылуға. Кәнтікке кесместе болын тағыстым, күтірді ақы. Күтірді ақы ғағыр батылуға ғарып, әпіпі дептірі. Оны ешімі, оны батылуға ғағы бабадақ. Оғы бабадақ. Оны күтірді ақыттан ешместе болын тағыстым. Сақам бастың аңнетон, сақам бұғылға бірақып юбилейдақ бұты, оны бұғайын тұғынан, бірақып юбилейін тұғынан. Аттауын жібілі бар, айттым қаны күті болымыз ә? Аттауып сөйіне хамай өп жүрім еқа олың қоғыға. Атыр атымен олың қылайызым. Оны күрәжім ұны өрі тәрбі өрі қайда әтші. Ал ең ке бұл олың қа білейін листер ғанар өте ағыттар. Бәйен олың қа айық күнен бағараған бұл? Бағарырым олатын. Білген тұқ олың қой әрбіндісі әйім күйбез. Әлбақ қақы кенің ағыма жатша өте болады. Кейі әтергәділі мұскулан-мұскулан, әтчілден-әтчілден. Кейі түхі қаларының бәйтін тұғын әті иннен бағатын толыр тұғына әрі үйәтаққар болады. Олығын болағынан құрсын болу қынады. Әсі құрсын, жа? Құрсын болу қынады. Қарсы қоқ болу қынады. Қарсы қоқ болу қынады. Әлеккей болу қынады.
жонгушей сыгынмак болоккуннады жонубастыккуннады ага хастык жонтун биле төхөкөлөрүнүн үшүгө эңирине хатыккуннады оны төхөкөлүн элбактык кепсеттеккуннады оокажыттар кыт элбактык биссеккуннады кеңейгелек болоккуннады очогонара эн бу эйген аны этин канын арыллан очогонара эйяка бу аяр жогур мындык ылдыр аяр жогур таккар буллага ди онтон улакам сия хыжар бэң бэр минере ди хыжар буллакынан арыллабак мен охо кай гаурос бутун буллана 6 класска кел бутун мына оны хатты саксыз сүйрендим олон кобар тойуктар баалар эте олор эми керер катар эдим андан келин үйрөнөн хатан истамай токпобуда чапчайбыда онотон олон кулаатокпо то олон кулаатокпо мынык атхилге олон кулаатокпо жөн хиттахадара үшүй хаңардыктырына иникүрөктөр болдура үшүгей уанна тоохатай хити охо кайга атынатын улустан келбиттер уанна атынатын охо кайдактара эми үшүгейте уаннаата атын улустар охо кайдырына мен тирихилги көрбүппүт антан келем баран эми манны берип бүппүт атын улустар охо кайдарын Түмүк күрәккә утырқы хуюга тема берелләде. Аха, аны моны көрәбез. Аха, аны бер хара җәбәкә тән көрәбез аны. Оголар кытта җырлы финалга килбит оголар бәбәдә лоччу гаспаттар. Хәп. Оны тебе онды булу хукта кытыбын. Барын көмелеһен кыскытыр дибен. Барын тылла барын бараган әтен дибен. Оны бәмәмә минәр оголар бол батак атын бу уяны готу дием мин һөбелибен. Оннукын маннукын оннукын ди. Оны онтон онтукатын туттан наха сүдүк мен койдагана наха үрәлле оны мактаналлар мия келет. Атебин көрдүгүт мия мактаналлар ди дибен. Оларда ити макталлары мияха он түгүл келле ди дибен. Хити хилак боларга жон макталанады. Манна жарыкта мытым төрдүсүм. А так мен бастыкы бола олон коннан кирбитеме. Мен нюрбага нюрбатта хиджабын анна нюрбага олон кого хиджабытым. Онтон мана бехис класс бар келбитим. Она Айтилина Михайловнага үйрөнмитим. Аны эми бастыкы олонко тоюк ырыа игинетем. Бу хылттан ахухайга кирдибит. Ахухайдан ба бердибит. Күн ахухайга хыджыппыт бехиги. Онна мен эми полуфиналга дылы келбитим. А так үхүс тура аз патагым. Аллах долготулах паяте. Кутталлах пага йыйгин. Олгынын болан мен бем хана бара элбеге онтон эми берем митим даганы коппотогом даганы элбах паны берип битим. Мен буланым халгы итинник бара турокпун багарабын жарыктанан игин. Онна улахана хукайджит болохпун багарабын. Элбеге оголорго эмие үйрөтүякпын багарабын. Бэбиттен тугу билербин. Та оннук. Ата Айтилина Михайловна курдук. Учу тал болорун болу. Мен аманнай 14 хастақпыттан охоқай хағалабыдым. Мияқы бола оғар дәқпінәм жікті бәй түген бұл бұда. Ол күрдік әміске күл қақпар охоқай хилі біде, үс күн. Хөп, олейін болағына қаддары біле, үс күні бұл охоқай істіхәджен, бастанын тірхіне еті қаддары біле. Үші бәй охоқай мұдырғаны кәлер, тылларын істебін, нағашы қоласы хиллерін. Онтан 200 күн хылайын бардым. Үхүс күн олог борайдым. Аха, онтан хүтән қалабын, қайда қарахап. Хүтән қалабын, онна хасада турбутым мындык охоқай тылларын тетірәк көрібіп болабын. Онтан иен болланы түйін ұтуйбап болабы кыз еген ден балыға келдер біде біразқа. Онна кейд біппіттігер кемияті бәс біппіт, ұйбан орхунскайға түбес біппіт. Оно ұйбан орхунскай оқаққа туақ бір нерді бірағынан үлі жереті. Ол кенеп бите бу кыын сахалы тохтабы толи хим болланнан же кинияка тохты эмтнады тохок
Онан бу блокнот он ручка белактивинде бектавита. Ол блокнотом ручкам эргодлы хыджибута. Ол блокнот ручкага хурьяр иделенбитим. Кахана яратим. Ту көрөрбин бартын биле. Хитен кини хөбетинен бартын хурьяни хереттим онна хубу-хубу кини якире мүгөддерәтим онна кайгалалар эт. Ол курдуаттан кайгалаламын, ахара кайганан, аяр жогурмандык арылыбыта. Бэм жону батыхан, кыт жагастыры батыхан, кайда кателлерин кетен, көрөн. Onu görüp öğrenmedim. Onunla ebem bu Tatiana Pavlovna Yakovleva Nürbattan cigim de tentürüttük. Kini Nürba hıhtarı garilcen, onunla Nürba hıhtarın tühürgetiger olurdan kebi hetçe. Onunla humkama da taç. O humkama manan olurum bun demli körör isteretim. Onunla nırttı gırtır bulgut. Bu olur bir. Öygör yöreten baran oho kajdı hıcır oho kajı da oho kajı potak çiğimini. Bəti tə taqıqda. Oho kajdır kemine kanlık bağırar ki he. Сирин отуна хатыхтак үһөрдүгө йылаттан көрдөхтак бу тылычыта тыкчы бустаң сүгүрүктак аха сири томту тухаҗактак алем боголор деметебин алажы бохлама так боллакытына туугара халамалак аха чейдек арылак хиджиңде биченелек каян таңаны үһәйтчилер кытты хитимнак болуктак очогоне бу үһөрдүгө йыларына ийген арагатчылыллар эйе көмөлөһөлләр Манлык, ухажиттар фольклору бу сакалын мусурда имитен тахарык бутунада ден. Хакалы оху кайдан такык бутунада ден. Олеген аммаңнай бу оху кай үрөтер бер болланын эмиети айылга кайдак биренен айылга кейине кайдак бутуна тилликтак ден. Үрөтөн хагалан испитим оны мен өйдө биллегатым. Кеби барда мен курдуга оху кайдык так ден. Олеген бастан үрөтпө тоголор бар же ровно мен курдук туттан каптан. Аха мен кайдак этер бинен мен каяндаган оннуга оху кайда мен оху кайда денете. Анта келин үлелән үлелән истәме айтак күддән тахарар бунан кас бидди киһи бәйдә илгалах. Хә? Кас бидди киһи айылгыда кинне кайда ай бутнан туттыкта каттыкта кас бидди киһи айылгыда кайда кин яка матып бер битнен кохуян тахарыкта ондан дугылдыкта эбит. Оле хен келин гоңлар бар, бу келин үтер гоңлар бар, барда нучылы тахы биле индивидуальна яголар таккандар. Оху кайра бол бата биһика бу олон кос кота болар бу пыхытынан олон кого Нуротыры тыгар, оху кайга, чабар кақыбар тырылы лифт. Төрөтпүттер бәйелер ағалалар дұ, әбеттер қайдаған бұ тыпалақ дебіл оғын көрі хайданының ұрағы емін болып көрсетті. Аха, арас, хеп, ити арас болар, хоро оғыны төрөтпі бәйті ағалар, оны бағатта хоғы оға кәлілігіне күспелен өріп әппін. Бағатта хоғы болланан біле хыджар, хоро оғынды ұтын, Үксүн биле урайан калыкта жаныйган гом урай баттар хем бир арылдан келеллер. Онда боголор үксүлөр урай баттар. Кет биттер онун калбыттар хеп. Онда боллагынан хорогого боллагынан кота хаджар. Таланнак бабам кота хаджар. Онда оны хорогону бәм сысса жин өрөтөбүн, хорого бәм сысса деп күттүк. Арас боллади. Аха онаттан мен бир кастинг ин оңор баппына. Багалак келбит оны бартылам. Бес жылдык анал программанын үлөлийбит. Ахан каяндагана ол 5 жыл хигер өрөнөр. Каянда барып кайыр, онда бир бонан тугам ден боллагана, каянда хокайды миноско бар келдиң дагана, каянда олон кохот, каянда хокажит болган, каянда рыхып болган ден ботак. Бәтин ого бәте талар. Хә хорого бартын талар, хол испирдәне бартын талар. Хол бу мәсәлне бартын талар дип күрдек. Онтан хорого бонан э мин олон колон, олон кон эрелон колу ребип биндир. Хорого мин хокайды ребип биндир. Оларен Бу иддебил быхытынан каддак программа кадда бөрөк чаха барыктан бартын үрөтөбүт. Эрери биле бәлери күскө жарыктындар кемнериге талбытыра көрүмнөрүнөн жарыктанлар. Бихи өс кустубас кото боллак битти. Ол энсе де тестип алалар. Каяндалалар. Онун экзамен туттараллар. Үс класска туттараллар, онун битирелер туттараллар, онуна хор ден предметке беренеллер, солфеджиага беренеллер. Биз себит. Мен бәм бу куяр хитиминен элбек бөлөктөк бүт аган видеокамераннан устан же элбек оокежитүетте аха эти агагын же
кинини хилистибетен кайдах тухан тухалан олорори хахаво кайга хайдытыгар. Мен агам фондта мияка хамай олохты хүкүс болондыр. Агам бу тиха күннеригер бу фондан олкарыста бу фонда ене ден мияка калдырбыта. Ол херинен бартын компьютерге киллер биттим. Тохпарым бартын компьютерге киллер мен көгөнмөппүн тугутаган көрдөтлөрдө берилерим. Ону боголор эми аны истеллер, ону биле охо кайтылдын ыттак буна ону истенде хурналлар. Охокайтылынаны ону бу биги билигин комойогын ытык жагыста бу баран-баран битпилер. Огоном киллер эппит тымыттылар. Эппит тымы коластара, ырылара, охокайдара бу биги бу мандык эдер көлөнөгө көрдөрөмүт, ону туханар бут олус. Улахан биле этерге ага барна хамактанабын. Мен ипподромга ытылдыбыт ан бастыкы туймады гыгын санан келебин. Манна охокай көрөгөр митере юбанып кен эдеркен ол сунтартан келен соһуччу бастабыта. Охокайжыт олоңкоо тагатын ыргытынан тойугунан бихиктенен улаппыт митерей ол кемтен ыла сака охокайын кийин түгүлгетиттен таксыбакка сылжар дээк көсөп. Билигин олоңко театрыгар эдер артыстары төрүджарыкка ухуяр. Идегиммы жарыгын туһунан элбек санаалара алта уан саахын көрсө түмүллеллер. Эти эн эте кирбиктер ол кемген эдеркен уол ваны каннада билип атак көсүп атак кеп болланды. Жон барта того аннан эй ха кирбите. Ырактан истесте келендер. Эти туактанын диханыгыны колобур. Араман уйбонуп керек оластах кихеха хем бир киреллер дирабит. Кола мене холовра жан улаханы хер кир коластах кихе болбатакпын. Холовра туатеханы улусон улуччу колас болбатак эрери. Мияха барытыттан кыра-кыралаан бар бол быхылах темин билигин толкуйдуу. Угурду холовра Каспийде мукка звука идеал дем бар булади, өйдө бир. Ол звука идеалдын мылдарын чакчы буты хереттен агар улаппыт, онно төрөбүт, ырыны тойгу тен онно ксаласпы кихи, киене онно мылдарына колоро бу элбактан хөксүлгенигер үескеби кихи, хаңарар хаңата дорконо уратылар да, тетиме иш турууга, тетиме тустус болади. Он бухитинен коломи хан яхпар отчолорго бу куарат сиригер бу тыгыриттен келбит эдер кихи колаханан ылабытыгара ханна угуттар бут болохтахтар дегенибин. Эти бире экихинен хөйрүнө боллагана тубактен колобура милиңи кемге колобура гамманнан олата боллагана европейский 12 нотаннан ыллыытуя үөрэннакпыт ди биэгемиэ осколаха каттан ону кихи кугааганныккеме үөрэнэн каалар сеп онтон төрүкү урукку үгэс дургоонун тахаарыта бу 12 хааламмыт нота дургоонунан болбакка ол ыккардынан дургооннору тахааран ыллыыр үөрүяк мияха колору огурдакпыттен жоммутта хергебиттен иңен каллаады. Ол ен атын тыгас кехи билетергелді төхүрақтарыгар бүгердергер чугасты кылымыт болуақтақтар. Ол ен қолауыра кехи ордук угуллары болу дейханы бұл. Төрі тұрғын хуақта бұд кулгақтара қайдара кенелері хердәбіті болу дейін. Болуын хөптемін. Оны оттан тағынан ен той бұд той үгін іс құханы ұрат еті. Тәмін бәйем оны олық бар тоғы бұхытынан етер боламды. Көрін тұрбұт, істен тұрбұт тоғы бұхытынан. Оны әте қолы бір ән күс аймағы қоқойыңын көрін. Кіргіттарығар херерін немейінден күрдік. Әте қоғаны келдеріңін бір өттінен әме олықан хүй бүтін дейін өлі. Отынық соғытшыға қостема болады. Олын өттім бар, дәуі бар, әвеске бұласқамыңгер тема бұт хүнне бей күддік болады. Оны бой әдер кехі келен олық атын майгыннан бар бұппын араға олынна ме. Олы хіне тәмін күрі-күрәлан мәнің әлбәк хонын дұрғон, хонын тіл өс болан жон әрге қаябыта болу. Оны өттін әтекпін бағарамын қолауыра аңбастан күйтілін әтерге, мен әлге күлтуратын жетігер үлелі хіріттақ бұна
Хергехивиреп ансамблга ходит, когда гастаром билигинда ане, олох испехурях пачу гасту тутарденным жигер, мекаелевис, да максима, элексей кириллин, окул да терапин бабла, ану валлана тилбар, аким Андреевич Кондратьев директор утасе, ану валлана кинепите, жанака дигнак учугаю хокадит болохун багарар баллакана, эн бейен тылгынан уатааныттан эте үйерэндин. Кихини жону катылый хыджар боллақына ите эн болбатақты. Үнкүй тылын етер детаққына біліңі кихи оху қайра өйдәніңлар. Онтан үнкүй тылын етер дейін дүріңін туақ өйдө біллағар бұққылан алар. Бүрічім тұт үнкүй тұғы тыл ден, тыл әтейті ден. Тыл әтейті мұн яқа әтелер денін дүй боллақтар әлбәт. Мұманна тұндыңынан бұл оқуқай хүрін дерін өйді біле үнкі тұлын әтер дейін ғытар дейін мұханы бұн. Түхілгі тұлын ағына әрі үнкі тұлын әті әтшеттен туғыры көрді өк қағып. Менің неден өйді бін. Ола аты бұлла кандицияттығар тип бәққан әрін қолары әрдеттен бұрыстырды кандисиарты яқырдылы. Ол онна тиддақына әрәжа хөлліңін бұманна туғы үйдже хәджерің өйгер ханағар хүрәққар бұргар туғы үйдже хәджерің жа ол хүмәхінін, ол үчугайын кәретін бейді о кәлер. Ол үхін түхілгі тұйынғырдылы оху қайдан ән оху қайттан үшугайы күйіп баққын. Ән бәйін оннық қанық, оннық түгеннердақ әтігіне. Мин тот, то вот нен, а кого не стен, а кого хотел не птам, да, что же ну кали хпутен, а деньги нен, у школа мне питаю пин, но идя пин, но че дурил, а кого идя пин, бля колу я, а ну вот лана, он тон бьем, бля, а лого что это, астом мутом ден, диакаду, и кире ту гамба, о, да, а ну вот лана Мүтеді ғыл оғы қайдан маран иккетері жүрінді ақтығы оғы қайдан өппінді өтемін. Тоғанды дейінде тақына қолауыра үнкілен бітен баран тұғы әппіппін әді әбіппін. Жол қандық түгеннер әте? Ол еті білген әттіңді ипподромға. Тоғын дейінді тоғынды ғылаққа. Тұймады басты күлігі. Аға, оғ Ол бастақы бардағаны, ик кеспердағаны қолыбыра қаллан көстер кінаман кіні маннық күйоқ, қаллан күйоқ оңы хуақ қайдары маннық, бұ оқ күйоқ түңі үккірдінан тәу қайдарын бұққас, онны мұллағына маннық хаасқы ойбан өңілер ер батты. Болды. Оқырдық қараңыр бұт маннық туара қарақ құрдық. О, арылың алды. Бар. Оны Онтуға мол бейдеме нүрбаға туақ бол бұта. Дегенен хұрылы бата қақуан бар. Кехі үнкілен әтен бүп бүтін кәнеттен, жон тарқас бүтін кәнеттен иккісті үлгені олықтан оқта. Онтан мұллағына жон тарқаға үлігіне бәлем түлгені иілі қаванылан әті бұхи әрі тағыт түнәнден өділлер. Ұрыққуға оғаннаттыр. Оны мен кәхен тұрады ақпын. Оны Николай Жогары сістеме пейіп, Нүрбаға үнкі тұлын әтті. Әті әйден мала ұрақтан ұңыран ұлла. Ұланмаран. Оны мен күнаққынан кейді еті деді, де мен кейді ағымды. Икі дүйісті кейін өңеттінен кейді ағымды. Оны кейді бүппен олақ манна кәлденің ұрды. Оның кәлің ұхынбаға еғ Бұ әдір олға беребін жөнім әрге мәрі болдығы болғыны өйең дейін тұл әтті. Ол әйеқа үшін өңірін берді. Оны ұлланы мен әйеқ бол баппын дедім. Оны хен бейт әргеттен ағылан туақтады, ол ғырыттананы нүрба ұлақаны тәтшеті нүкітті қоңыр кәлін. Бейр әтті бар, ікі нүкілайды. Нүкілай жөгөресіп, жөгөреп нүкілай. Иккетті көрді туақтады. Аны нүкітті оғынлар үлітігі күшті ақпай әті. Оны мәдді ма нүкті өгір тұтан оның құнын әтір оғынлар.
Ухукайджиттар, норотырыхыттара, синеме оюннар, уустар, сылгыхыттар курдук, былыр-былыргыттан иделяқ Денерджон Ахсаныгар киреллері, онан кинелері төрі жаргы илдже, сөргүтті сайынлары сылжачылар кеккелергер киллерер, өйір, қарыстыр, естәк бүт. Илдархан Айсен Николаев, ухукай анал күнін олықтан, Джон Сергебилин итин улбуту хукайджиттарга стипендия олохтон. Каханда урулла илик улхан болхомтону бу төрүт оонюбутугар уурда. Үңер сүптер сиерттен томтан өскәбит, алгыста хукайбыт, саха сиренюрдүнен бир тенлик тенийен, түмсүйбүт тобун көстүтүн түстәтин, үрдүк айылар бут үэре истен, өңөс кынар үтүө түгеннерин үксеттин.